Makitam man tatta ta nangyari ni. Dilap manen. Awan pay ti flood control ita, naglawa nga taltalon. Awan pay ti inaramidda nga drainage canal. What? Oy, sabongko kaniam, no nagiddepkan. Nagiddep kaniam? Flashlight? Madi. Nya. Tao naunnat. Tao naunnat. Madi, kayat mo sabong nga maunnatakon. Ket nagtagarika gamin. Nangiwatko, dayta nagtagariak. Subay, ah. Ano talaga, ya? Awan sa met, eh. Datamam? Ha? Datamam? Ha? Da. Secret. Secret. Ania met ti kastoy, eh. Adalem manen. Kaykaysona la ngarud nga pagayko nga mabatin. Lugi ra ngarud taon. Madilap manen. Ay, ania met tay. Ni, Franz man tatoy. Hoy, Franz! Ania kukuam toy? Gal-ala, Lindag. Awan ngarud paggatang sidaenen. Ata ket ti kinagunggonam. Dinakto met tinanggap. Aginlalaingka di kompaniam ket nagbiit ti karma ya. Di back to liddegkan. Ay, awan. Adi garud. Kaniam atoy nga pagay. Ha? Nagadalem met ta danum nannay. Wen, kaniak atoy. Apay a? Mabalin, dawatek langen ay. What? Siakto manggapasen, awan pangkaankon. Laingka met taen nga dawatem, lukdimo. Dinakto pay tinanggap di trabahom. Ania ket da Berton, pagay lang, iimutmo pay. Nagrigat ti agtalon, Franz. Arigkami la agkalkaling-etan ti husto. No daradta da tudo, matudtuduankami. Kitaem ti bagbagimi, arig la agpaypayegpeg. Tapos tatta, dawatem lang, nangalaam met ti suertem. Nagatiddog met ta imbagamon, dumawdawatak la pagay. Nagadumeng a ngawngawmon. Kitaem man ni, dawatem. Kitaem man tatta ta nangyari ni. Dilap manen. Awan pay ti flood control ita, naglawa nga taltalon, awan pay ti inaramidda nga drainage canal. Tapos tatta, dawdawatem laeng. Nalugikami, Franz. Ammom a diay. Tapos tatta, didakami pay matulongan ti gobierno. Ayan na insurance. Ingana tatta, awan pay. Ni, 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 ni. Apay siak pagpudutam? Haanam nga gobierno. Dawat lang ti pagay, ti bagbagak kaniam, Berto. Pay, dumawatka kaniak? Gobiernoak? Apay, nakapudpudot ta ulom. No madim ket agpadawat, di saan lang. Kasano met nga madi agpudot ti ulok? Ken diak pay met nakabayad ti utangko, nagdakkel ti ginastosko, ti taltalon. Ammom, Franz! No awan gastusom nga agtalon, apay gamin nagtalonka pay lang? Ngawngawka lang nga ngawngaw, ne, makaririgat ti taltalon. Ania ngarud ti kanenyo, Franz? No madikami agtalon nga mannalon, naglawak ti sagrapna iti mannalon, buong Pilipinas! Idi pangkaanyo lang ti imulayo nga mannalonen, ta awan ti pampanunotem. Kasano a diay taltalon nga mangmangted ti buwisen? Mabalin a kumano, sarilik a tataltalon. Nagudula ket nga ammomon, nagtahimikak tattay nga aglidliddeg toy, sumangpetka, ngawngawka nga ngawngaw, no kayatmo agreklamo, panka diay Senado, agim-impeachda diay. Sige, mapanak diay Senado, ngem ikkannak ti pamasahek. Atanay, liddeg, ilakom ta adda pamasahem. Sano ngarud nga ilako ata? Nagbassit met. Mangtedka, maymaysa baso pay laeng. Nakaaduak koman, no saanka nga sumangpet toy nga sao nga sao. Awan maalam ditoy. As-asakem la ti pagayko. Kitaem ne, natukko-tukkoldan. Nagsilang kaniak. Sagibon sa lang met atoy nga pagaymon. Dumawdawatak lang ti kua, dim pay kayat. Awan met gastosmo toyen. Uray man pay inia ta, sagibo man no inia. Ay, ata ti naimas nga kanen. Awan ti kemikalna. Istonan a, ma-high bloodka toy nga taltalon, nay. Nagaddayo ti ospital. Bang nga ma-high blood-ak ditoyen. Siguro met, mapansindak ti gobiernon. Kasanodak a mapansin ket nakangingisit ka met? Kasla ka la agkudkudil nga liddeg. Malmaliitendakami ngarud nga mannalonen. Tapos tatta, malmaliitennak pay. Pasensiakan a, angawko lang a jay. Kaslanak la madi kabisado met. No maminsan, Franz, ket ilugarmo met a ti pinangbagbagam met. Ammom la ngarud nga lugikami ngarud nga mannalonen. Madika madanagan, dumtengto met la ti aldaw nga mannalon met ti umangat ti buhay. Kanonto pay ngata, Franz, no maunnatakon? Ay, Apo, nabayagak nga agur-urayen. Asidegen. Asidegen nga marunot ti lubongen, dikayo pay ummangat nga mannalon. Joke lang. Asidegen, tiwala lang. Sapay la koma, Franz. Magdilang anghelka sana. Tiwala lang. Apo. Sige garud. Panawanak ditoyen ket agalak pay liddeg, kasano makado, inis-istoryaannak metten. Sige garud, innakon. Adda pagayko a, madi masasakayen. Nia lagi. Wen, inayadek, ammom met ti kua ket rigat ti mannalon. Sabong, Andres. Ni Punay, ay. Nalatak mo ta batillong mo, boy. Kunturan, boy. Kuntur, ah. Mayat, ah. Tama na, eh. Ano? Adu la alatam, boy. Nalaing ti sigayko, ya. Nalaing ti sigayko. Talaga, sabali iti nagpangat, expert. Subay, ah. Sabali mo ti paglainganna, di maysa, expert to, bay daw. Di mo na ipapartakan, anay. No adda maalat, ah, pagikabilak ti kua. Nagpatak. Eh, kuna, ano na lang kag-shout? Ha? Wala. Shout mo lang no kan, ah. Kita mo ka, awan pay bubo-na ta, kasta ti gikkat. Dati bubo-na kita na. Apay, ka idarak ka rin nasangsang. Ay, kasi bubot ko ng kata ni. Tudo ka nga to daw. Anda mo, makatudo ka ti kuatta. Mato, madugsol ko tabot tagong mo. Oh, magsarapagay mo na. Oh, nadugsol ka, oh. Nadugsol ka. Natudok. Bagay mo, ah. Un, ah. Kuata. Hybrid. Alakain tanto mo laeng. Matim nga. Apinig ka na, agbaliway. I-display ka ro di balay. Apinig ka na, agbaliway. Maragrag ka ro di bunga na. I-display ka to di balay, ta remembrance ko. Diak to kay tagtalo na. Ata ti gamitan to no pesta na tay. What? Oy, sabong ko kanyam, no nagidtupkan. Nagidtupkan niya? Flashlight. Madi. Nya. Tao na unnat. Tao na unnat. Ati, kaya mo sabong nga maunnatak ko. Kaya nagtagari ka gamay. Nangiwat ko, dyan nagtagari ak. Subay, ah. Ano talaga ya? Ang samot te. Datamam? Ha? Datamam? Ha? Da. Secret. Secret. Ay. Oh, nagtagari ng tungo na kitam ni, agi di nakasapit, kumikka da ni, awan tuloy na isapitan. Nung maturog ta pa nabannog ta, grikos-rikos da. Aldawan, maturog ta pay laang, nagpudotan. Grikos-rikos ta, nabannog ta amoy. Tapi kasi ka now? Wag. Baka naginom ta dira, be. Tsaka mo na. Kita am sumisit ka. Baka makatungtong mo. Kasi ka na, kasi ka nakapanunot. Nakita mo. Kita lang. Namiis. Apay, malmas ka pay? Ha? Namiis ka raw. Apay, no bumatok ka to, malmas ka pay? Mamum no masere, jagong ko ti. Adda mo pagwara na dako sinni. Dako, dako, dako. Nya, kita to. Sula na. Sula na. Lain ka nga talaga, ya. Adda man ti paksiwtan. Ha? Kagudwala kanyam ta, biro ko ni baket ko ata, untan na man. Ati lang ni kanyam, ayungin, maysa. Kanyam lang atan, ah. Kanya kay paltaten. Tapi palta mo, Ji, palta. Andres, may sasangsangatan ta maysan. Pututin ni, baka no malingtata kita lamas. Okay, si sabang kasayang, mate. Nalalo nga malingtata lang mas ano, maditang sangatan. Bagay, may lutong tupay, ah. Katama dyan. Sagabalata. Nayadaw, maubutan. Basta, ah. Ipalagpag mo, amay. Uro ka, ah. Agsangsangatak pay laeng. Nay? Awan samo ti maala na to nga bandan. Di baba nagadu na alat, ah. Ato ni garod. Isu garod yung baga, kinulit mo laeng. Tamo na nalak to isang at. Huh? Apay, sinanga mo tatayan? Jay. Isang at? Ya, tama, adua nga gurami. Kaysa umalagayam, kapay kat madimim ba kanyak tatay? Sangsangatan ta pay laeng. Kitistingin ta lang mo't ano, tama may sapitan di. Talagang supay. Takkel ti lokom ya. Sinangakmo met gayam, tapos tatta, ipasangakmo pay kaniak. Buttalenka nga talaga. Daytoy tinamok mo, impukkaw mo koma. Kasdiay koma, a. Agkarkarigata nga agsangsangat, sinangakmo met gayam. Dika pay mamati ta. Nagalam ka tatta? Aki ta, danum, alam mo, Ito, nagalaka toy, ay. Awan pay. Kunam tattay. Tatta, bantana ta. Oh. Itoy, nagalaka toy. Awan, ta. Sinangakmo toy, ngatom. Tattay. Ngato kaniang, alam mo, imbadek ka. Okay, naut ka, kuan ta pala toy, gawid tan, ha. Araramiden nga muttalan. Di, sugar ti bagak ti kaniam, mausto ta maysan. Sika nga talaga, nagdakkel ti tamam. Tamlamaw, bayagan. Okay, kanya ka ti gurguramin. Apay, Ito kami nato, yung mas nga ito, no, tapos taltalam ti salamagay. Taltalam ti salamagay? Pangat. Ay, pangat. Ay. Bagam gamin nga pangat ni taltalam kung kunam gamin. Idak pa gamin nalnalpas ka, ngaw-ngaw ka gamin, ngaw-ngaw. Ay, pusa aka. Matay, tao. Basta, ah. Saya aton ta pinagsasam, talagang balsigag ta ngiwat mo. Aw mo, balsig mo. Atin ay. Mabaya pagsaplek. Kunam. Isu mo na, jay. Tagaruday. Tagaruday, kaya aldawan. Kanya ka ta paltat ken burasi ka da tilapia, ah. Tagarupalta, jay, kanya yun. Awan pay. Awan. Nasidakaw di rabiin. Pila-pila ka man sisita, ah. Ha? Apay mangisuro ka, mabisina galad. Ang manayunan. Kaatan to manen, ah, kanya manen, sabali man luto natan. Nya. Taltalek mo ti salamagay. Agsao ka, taltalek ta ngiwat mo. Iti taltalam? Oy. Apay, ania ti salamagay? Paltat. Tagaruday, nagtagari ka. Tagaruday. Ano, makaunga dagiti lamas to. Nay, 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 nay. Luwatam met, ah. Nanani pay nakayo-kayo, apo. May kahit day, namnamam tayo kabilatan. Nagrigat, nagsangat. Tan? Ututan. Ay, gayam nga pagdalus ato. Makinis, eh. Unay, boy. Nagkinis met ken nagkintamati kadi naman. Kanya gumgamit ta? Kani, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa. Mabalin mo lang di lugang ko, ah. Nagdalus ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay. Mayta, ah. Nay, nagdalus ta kadena na, nay. Oh. Maikkat pay isu, nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin. Maikkat no kan? Nay, nagdalus, nay. Nagdalus ka pay isu, nay. Apay kanino motor atoy? Kaniak, ah. Kay motor mo, ay? Pahatak ko na, nga pagbayad ko. Sayang, ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba, alay, basta tumaray. Sabagay, ah. Oh, nagkinis na, nagsilingin na, eh. Kung pa'y makita mo nga langis na kadagrasa na, ah. Kita man, eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin agurdur, maysa lang? Mabalin, basta da pagbayad mo. Agurdurak to mangarod, ta gamitek mo di kadena. GR4 degreaser. Oh? Kitam na eh. Nagmayat buya na ya, nagdalus ni. Nagkinis nga rin na eh.